Bonjour mes chers amis, aujourd'hui on va faire deux exercices. L'exercice 1 غادي قالك identifier les phrases. Donc هاد les phrases كاينين des phrases simples et des phrases complexes. D'accord, غادي تقول فين هي les phrases simples et فين هما les phrases complexes. L'exercice 2 قالك dans les 4 phrases, 2 portant un jugement négatif et les 2 autres portent un positif. Donc بالنسبه للجوجمون نيجاتيف اي بوزيتيف غادي نشوفوه في الحلقه الجايه. هذه غير اون اكتيفيتي ماشي اكزرسيس، دونك بلا ما تخلعوا. دونك ناخذوا البروميير فراز. البروميير فراز دي نو regardions les infos à 20h. دونك نشوفوا اول حاجه شحال لي فيرب هنا عندنا مصرفين. عندنا ان سول فيرب. دونك فاش كيكون عندنا ان سول فيرب كونجوغي هذا كتكون عندنا لا فراز سامبل. دونك بروميير فراز سامبل. قلنا لا فراز سامبل est une phrase contenant un seul verbe conjugué. D'accord, elle est de la forme suivante: sujet, verbe, complément. Donc sujet عبارة دابا في هاد الجملة عبارة عن le pronom personnel. Regardions verbe, les infos الأخبار هذا complément. D'accord, كامل complément. Ça y est. J'allume mon ordinateur chaque matin. Donc نشوفوا عاوتاني لي فيرب اللي مصرفين. عندنا le verbe allumer, j'allume. donc عندنا حتى هنا عندنا pronom personnel, verbe, complément. هذا كامل complément. donc هذه une phrase simple. Ça y est. Troisième phrase: maman prépare le plat que j'aime. donc نشوفوا les verbes اللي مصرفين. donc prépare, j'aime. donc هنايا كاينين deux verbes conjugués. donc c'est une phrase complexe. La phrase complexe contenant plusieurs verbes conjugués, on dit qu'elle est constituée des propositions. donc هذه la première proposition, هذه la deuxième proposition. اللي بغينا نشوفوا phrase complexe إنها نوع juxtaposé ولا coordonné ولا subordonné ألقاها subordonné. donc une phrase علاش subordonné؟ حيتاش maman prépare le plat هذه proposition principale. donc هذه on peut la supprimer que j'aime, on peut la supprimer. اصلا البلا اللي انا كنبغيها. دونك هاد اللي انا كنبغيها غير نحيدها. ماما كتصوب البلا. داكوغ. une phrase complexe قلنا subordonné. D'accord. نشوفوا la quatrième phrase: c'est l'heure, allons-y. donc نشوفوا les verbes اللي مصرفين. كاين le verbe être ou allons-y. donc le verbe aller. هذا le verbe aller. donc on a deux verbes conjugués. donc هذه une phrase complexe. اللي بغينا نشوفوا إنا نوع عندنا هنا دو بروبوزيسيون ياك ومفرقينهم او سون ليي entre eux متجمعين par des points de ponctuation. عندنا لي سين دو ponctuation اللي هي virgule. شكون هو النوع ديال لا phrase complexe اللي les propositions sont liées par un signe de ponctuation juxtaposé. D'accord. La cinquième phrase: en Irlande une jolie petite princesse, cheveux blancs et grands yeux bleus s'appelait Leslie. حتى لهنا حنا كنا غير كنديروا لا ديسكريبسيون الوصف. دونك الفيرب اللي مصرف هاد ل 3 لين c'est le verbe s'appeler. donc le verbe s'appeler بوحدو اللي مصرف. دونك هذه une phrase simple. D'accord. donc بالنسبة l'exercice 2 بغينا نديرو لو جوجمون الترجمة ديالها en arabe هو الحكم.
عندنا حكم نيجاتيف وعندنا حكم بوزيتيف. دونك كناخذوا واحد دو فراز كونتونون نيبورتون دونك كونتونون ان جوجمون نيجاتيف. دونك نقولوا مثلا le professeur propose un exercice difficile. Le professeur propose un exercice difficile. هنا هاد difficile درنا بها لو جوجمون نيجاتيف يعني صعيب. دونك درنا واحد الحكم سالب. دونك خدينا واحد لوطخ فراز عندنا مريم ديتست لو فواياج باغ فواتور. هاد ديتست درنا به واحد الحكم نيجاتيف واحد الحكم سالب. دونك غنديرو ان جوجمون بوزيتيف. دونك في الحصه الجايه ان شاء الله غادي تشوفوا مزيان c'est quoi le jugement négatif et c'est quoi le jugement positif. Donc عندي واحد le jugement هنا positif. ce jeu est agréable. هاد agréable درنا واحد le jugement positif. cet élève est très gentil. هاد gentil عطانا واحد le jugement positif. donc les deuxième année collégiale هما راه قراو في الدوره الاولى الجوجمون نيجاتيف و لو جوجمون بوزيتيف. دونك هذه الحصه ديالنا واعتذر على الصداع حيت الدراري ما كيضبطوش بطبيعه الحال خصهم اللعب التفراج. دونك اعتذر على هذا الايجاز هذا الصداع. دونك او ريفوار نتلاقاو ان شاء الله في حلقه جديده. غادي نهضروا ان شاء الله على لي تيكست كنت قلتها لكم الحصه اللي فاتت. دونك او ريفوار.